Berbicara masalah surga dan neraka, itu ada dua tempat di sana, itu termasuk sudah alam gaib. Artinya alam yang sulit dicerna oleh akal manusia, termasuk alam kubur. Karena kita belum pernah ke sana. Tapi seandainya manusia ini ditanya satu per satu, makkeda melo mogi tama ranaka atau melo mau masuk surga, semuanya orang mau masuk surga. Aga buktinna? Lababa lagi pura utenei. De tu gaga salai ku makkedaki lababa. Apa tili menre wita ero postinganna lababa. Kadaka, oh, terkenal. Kadaka baba macinna to koro matu tama suruga, kada ustaz iya tu kasi macinna to tama suruga. Lababa lagi macinna, apalagi